Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los piav txog ntawm tus ntxhais hu nkauj Lisa uas yog nyob rau hauv lawv lub voos Blackpink ntawm no rau peb tau mloog ua txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Kuj tau muaj ob peb tus phooj ywg uas lawv kuj tau sau ntawv tuaj hais tias kom pab mus nrhiav tus ntxhais Lisa los yog ntxhais hu nkauj Lisa ntawm no, uas yog hu nkauj nyob rau hauv lawv voos Blackpink ntawm no li keeb kwm coj los mus piav rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tau mus nrhiav tau nws cov keeb kwm me ntsis coj los mus piav rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab hais tias kuv cov me phooj ywg nej yuav ua lub siab ntev los mloog kuv piav ib nyuag pliag zoj nyob rau saum no. Raws li ib txwm paub los nyob rau niaj hnub tam sim no tus ntxhais hu nkauj Lisa ntawm no nws kuj yog ib tug ntxhais uas yog muaj suab muaj npe nrov kawg nkaus li nyob rau niaj hnub tam sim no. Kuj muaj cov tub hluas ntxhais hluas uas yog nyob rau sab Asia, sab Europe thiab sab Amelikas sab tid, lawv kuj tau tiv tam nws coob kawg nkaus vim hais tias nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj uas seev cev los yeej seev tau zoo, ua tau li las ntxim hlub thiab ntxim nyiam kawg nkaus. Tsis tas li ntawd los nws kuj yog ib tug ntxhais uas hu nkauj los hu tau zoo kawg nkaus li nyob rau niaj hnub tam sim no. Tus ntxhais Lisa ntawm no nws kuj yog haiv neeg Thaib, tab sis nws lub koob lub npe nrov uas yog nyob rau niaj hnub tam sim no yog nrov nyob rau teb chaws Kaus Lim qab teb tuaj, thiaj li muaj coob leej coob tus xav hais tias tej zaum tus ntxhais ntawm no nws kuj yog haiv neeg Kaus Lim qab teb xwb. Lisa nws lub npe yug muaj lub npe hu hais tias Plas Pliya Manoban. Nws yug nyob rau hauv lawv lub cas vas Npus Lis Las teb chaws Thaib teb. Nws yug hnub vas thib 27 lub 5 hlis ntuj xyoo 1997, los txog rau niaj hnub tam sim no nws kuj muaj 24 25 xyoos. Nws niam yog haiv neeg Thaib, ho nws txiv yog haiv neeg Switzerland. Nyob rau thaum lub sij hawm uas nws muaj hnub nyoog li ntawm 3 xyoos, nws niam thiab nws txiv thiaj li tau muab nws hloov npe los ua lub npe hu hais tias Las Lisa. Ces tej phooj ywg coob leej coob tus lawv thiaj muab hu qhov yooj yim hu hais tias Lisa no xwb. Lisa nws pib kawm ntawv primary school thiab high school nyob rau hauv lub tsev kawm uas yog muaj lub npe hu hais tias Praphamontri. Nyob rau thaum lub sij hawm uas nws muaj 4 xyoos uas yog tseem kawm ntawv nyob rau hauv primary school, nws kuj tau mus nrog lawv sib tw seev cev hu nkauj, nws kuj tau zeeg thib ib nyob rau hauv lawv lub tsev kawm. Yog li ntawd nws niam thiab nws txiv thiaj li pom tau hais tias nws nyiam txog txoj kev seev cev thiab hu nkauj no kawg nkaus. Nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li koom tes txhawb nqa nws txog ntawm txoj kev hu nkauj thiab txoj kev seev cev ntawm no. Kuj tau coj nws mus sib tw hu nkauj thiab sib tw seev cev rau ub rau no, nws kuj tau txais zeeg thib ib los lawm ntau zaus. Los txog rau thaum xyoo 2010, uas yog lub sij hawm uas nws muaj hnub nyoog li ntawm 13 xyoos, tau muaj ib lub npaum li xav entertainment muaj lub npe hu hais tias JYP Entertainment, uas yog nyob rau sab teb chaws Kaus Lim qab teb ntawd, lawv kuj tuaj taab ib lub xav kham nyob rau sab teb chaws Thaib ntawm no. Ces nyob rau thaum xyoo 2010 ntawm no, lub npaum li xav ntawm no lawv kuj tau qhib ib qho sib tw hais txog txoj kev seev cev hu nkauj K-pop nyob rau sab teb chaws Thaib ntawd. Lawv kuj txais cov neeg uas yog mus sib tw hu nkauj K-pop nyob rau hauv lub npaum li xav JYP Entertainment ntawm no muaj ntau tshaj li ntawm 4000 tawm leej. Yog li ntawd nyob rau ntawm 4000 tawm leej cov tub ntxhais hluas uas yog lawv mus kos npe sib tw nyob rau zaum no, Lisa kuj yog ib tug ntxhais uas yog tau mus nrog lawv kos npe sib tw nyob rau hauv tib si. Nyob rau txoj kev sib tw zaum no, Lisa kuj yog ib tug ntxhais uas seev cev K-pop thiab hu nkauj tau zoo saib thiab qoj cev tau zoo saib kawg nkaus li. Tus CEO los yog tus tswv tuam txhab ntawm lub npaum li xav JYP Entertainment ntawm no lawv kuj nyiam txog los yog nyiam raug txog Lisa txoj kev hu nkauj seev cev K-pop ntawm no. Ces lawv thiaj li tau txais Lisa mus ua ib tug ntxhais hu nkauj los yog ntxhais seev cev K-pop nyob rau hauv lawv lub npaum li xav ntawm no lawm. Tom qab ib xyoos los yog nyob rau thaum xyoo 2011 uas yog Lisa muaj hnub nyoog li ntawm 14 xyoos, lub npaum li xav JYP ntawm no thiaj li tau xa Lisa mus kawm seev cev los yog hu nkauj nyob rau ntawm qhov chaw loj uas yog nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qab teb lawm. Ces Lisa kuj tau mus nyob rau teb chaws Kaus Lim qab teb mus kawm ntawv, mus kawm seev cev, mus kawm hu nkauj, thiab mus kawm ntawv Suav, ntawv Nyij Pooj thiab ntawv Kaus Lim, thiab kawm ntawv Askiv nyob rau sab teb chaws Kaus Lim qab teb ntawd lawm. Ces nyob rau niaj hnub tam sim no, Lisa kuj yog paub ntau yam lus kawg li, xws li yog lus Thaib, lus Askiv, thiab lus Kaus Lim qab teb. Ho dhau li ntawd lawm los kuj paub lus Nyij Pooj thiab lus Suav nrog ua ke tib si. Ces Lisa kuj tau mus nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qab teb ntawd muaj tag nrho yog 5 xyoos, uas yog mus kawm ntawv thiab mus kawm seev cev los yog kawm hu nkauj ntawd. Nyob tau 5 lub xyoos nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qab teb ntawd txawm rau hais tias kawm ntawv thiab seev cev hu nkauj nkaus nkaus xwb, Lisa kuj yog rau siab kawg nkaus. Ces Lisa kuj rais los ua ib tug member los yog ib tug xam maj xis nyob rau hauv lawv plaub leeg hluas nkauj uas yog Blackpink ntawd. Nyob rau hauv group no los yog Blackpink ntawm no, Lisa ib leeg xwb thiaj li yog neeg txawv teb chaws los yog neeg Thaib xwb, ho peb leeg ntawd no ces yog neeg Kaus Lim qab teb tag nrho. Plaub tug hluas nkauj ntawm no ces yeej yog tib co uas zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub ntxim ntxim nyiam xwb na. Raws li saib ntawm no xwb ces kuv yeej qaug hlub rau li lawm ntag. Lawv voos Blackpink ntawm no muab hais los lub suab lub npe yeej pib nrov puag thaum xyoo 2016 los txog ntua rau niaj hnub tam sim no lawm. Nrov ncha plaws sab Asia ntawm no mus rau sab Europe thiab sab Amelikas sab tid tib si, ua rau Lisa muaj cov fan los yog muaj cov phooj ywg coob leej coob tus thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no coob kawg nkaus. Raws li saib ntawm no xwb, nyob rau hauv Lisa tus Instagram muaj cov fan club raws nws coob kawg nkaus li. Raws li saib ntawm no xwb mas tuaj yeem ntau tshaj li ntawm 57 lab tawm leej lawm. Yeej vim yog li no no ces cov npaum li xav nrov uas yog nyob rau sab Asia los yog nyob rau sab Europe ntawd, lawv thiaj li tau tuaj ntiav nws mus ua tuam thees khos xab nas lawv cov xim khab los yog mus ua lawv cov brand ambassador rau lawv cov xim khab muaj xws li ntawm no. Nyob rau thaum xyoo 2018, ib lub npaum li xav kheej xam as Kaus Lim ntawd lawv kuj tau tuaj ntiav nws ua ib tug brand ambassador los yog tuam thees khos xab nas lawv cov xim khab kheej xam as ntawd nyob rau xyoo 2018 ntawd nyob rau sab teb chaws Suav thiab teb chaws Kaus Lim qab teb ntawd. Los txog rau thaum lub ib hlis xyoo 2019 ntawd, Lisa kuj txais ib txoj hauj lwm ua ib tug khos xab nas xim khab lawv cov xim khab uas zoo uas yog rau lub npe brand hu hais tias Celine uas yog nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Los txog rau thaum lub peb hlis xyoo 2019, nws kuj txais ib txoj hauj lwm ua tuam thees khos xab nas lawv lub npaum li xav khwv khaij thua laj khom internet AIS nyob rau teb chaws Thaib teb tib si. Ces tom qab no los txog rau thaum lub 11 hlis xyoo 2019 ntawd nws kuj txais ib txoj hauj lwm ua ib tug brand presenter los yog ua ib tug presenter lawv cov xov tooj Samsung Galaxy S10 nyob rau teb chaws Thaib teb. Ho dhau ntawm no lawm no los nws kuj tau ua tuam thees rau ntau ntau lub npaum li xav lawv cov xim khab kawg nkaus li, kuj ua rau ntawm nws tus kheej rais los ua ib tug neeg uas yog muaj koob nrov npe zoo nkauj thiab ho muaj nyiaj muaj txiaj kawg nkaus. Nws yog ib tug me nyuam ntxhais Thaib uas yog tam sim no muaj 24 25 xyoos xwb, kuj yog ib tug neeg uas yog muaj peev xwm kawg nkaus. Nyob rau niaj hnub tam sim no nws kuj yog ib tug neeg uas yog muaj nyiaj kawg nkaus li na cov me phooj ywg. Nws cov nyiaj uas khwv los ntawm nws ob sab tes txoj kev hu nkauj seev cev ua fashion show thiab ua brand ambassador rau ub rau no ntawd, raws li lawv sau cia ntawm no, nyob rau niaj hnub tam sim no tseem ntau tshaj li ntawm 20 tawm lab dollar lawm. Nws kuj tau muab nws cov nyiaj uas khwv los ntawm nws ob sab tes ntawm no coj mus pab rau cov neeg txom nyem uas yog nyob rau sab Thaib teb ntawd, thiab ho coj mus pab lawv cov khoo kas uas yog tiv thaiv dej nyab nyob rau sab teb chaws Thaib ntawd tib yam nkaus. Kuj muaj ob peb tug phooj ywg lawv kuj sau ntawv tuaj rau hauv no hais tias ua li Lisa nyob rau niaj hnub tam sim no puas tau muaj hluas nraug los yog puas tau muaj txiv li cas. Yog hais txog rau ntawm qhov no no ces kuv kuj yog tshawb kawg nkaus li no na, tab sis mas lawv tsuas yog sau hais tias nyob rau niaj hnub tam sim no Lisa tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab tsis tau muaj txiv no xwb. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias ib tug uas hluas nkauj zoo nkauj li no mas yuav tsum muaj hluas nraug xwb xwb lawm, tab sis mas lawv tseem tsis tau paj pham hais tias yog leej twg, yeej vim yog hais tias nws lub koob lub npe los tseem nrov, thiab tseem tsis tau txog caij uas yog nws los paj tuam nws tus hluas nraug rau saum huab saum cua ntawm no rau peb sawv tau saib xwb. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, dhau los ntawd yog kuv muab tus ntxhais hu nkauj Lisa uas yog nyob rau hauv lawv voos Blackpink nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qab teb no coj los mus piav rau peb sawv tau mloog ua txoj kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua ntawm no xwb. Tab txawm hais tias muaj tej yam twg kuv piav tsis yog los yog tsis haum raws li nej lub siab xav los thov ho zam lub txim pub rau kuv. Nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv hais tias kom hais li cas ua li cas kom lwm zaus kom kuv hais tau zoo dua no rau peb sawv tau mloog nyob rau lwm zaj video. Los txog rau sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas kuv yuav tau ncaim nej sawv daws mus lawm, mam sib ntsib dua rau lwm zaj video, sawv daws nyob zoo.